Jang bo khe Tuinani ni phaimo lama, bo no jang Gorji yo kláinangmo. Bo ro no hathái yo kasanaima lama, Doinkati hathái para. Boro ni pipe rao bodei khe kláipai ye tong ou. Watoi phaimo, phaimo, phaimo are sanai ya. Bo lama dei no skang le gari pho kasamai ou, bike pho no kasamai ou, himba are pho taoh wo le brouh hing yagnaima pho se raoh ye thanng ha, abo dei khe ye bo lama ni tongmung bodei khe ye ong ye tong ou. Are mi ro wo tongnai, ro para wo tongnai lugo rao bari khaukchuimo ni kautma je thing zaga wo no sakhouhlaipai ye tong ou. Bo nrao ni buskang wo sapa mtang nrao no phnuh tongmo tong ou. Bo sapa mtang khe Matabari RD block ni under wo tongnai Tuinani ADC village ni keha para, Doinkati hathái para hing yag ou. Aro ni lama laithai kroi kha. Skang le bike pho gari pho ka ye tongmo no. Himba are pho taoh wo khe kamai ya ong ye thanng ha, bo bsing yo pipe phohmo rao pa kraikhlaipai ye tui sugrung thanng mi. Khe tini souhphai ye pho bono zai khe mainai kroi kho ong ye tong ou. Joto no political wo samung tang ye tongnai montri, MLA joto no berai phai ou, samung nang phuh wo vote lanai ni baoh ye ringphai ou, naiphai ou, para ni neta ongnai rao pho no bodei khe ye vote lanai ni baoh ye le naiphai ou bo para wo. Himba are pho tini yo bodei khe kaohkhlai ye tongmo, bono tini souhphai ye naiphainai kroi, akhe zai khenai kroi ong ye tongmo ni sapa mtang no tini yo ro wo ma khuisa mi se. Gbangma sal rom ye Smai TV sring sring khe no achouh ye tong ha, nai ye no tong ha, himba are pho gbangma nai ye naithao ya, khna ye khnathao ya. Abo dei khe nma kautma rao, abo dei nma samung rao nuh ye tongmo ni baoh ye uchih ha Smai TV khorang tuisa ya naima ching saphi ha. Bo khe Doinkati ni lama joto pho no nuhnai, taoh wo ni government sabka saath sabka bikas hing ye tongnai government brao no no ma sa ou, akhe TTADC ni under wo pho klái ye tong mi bo para, TTADC ni government ong ye tongnai joto no si ou, chung joto simo nuhmo, chini tangphang tuiphang ha ni bagra hing ye tang ye tong ou, himba are pho gbangma bung no ruhphreh ye tangnai rao tini yo bodei para muising brekhe ong ye tong, abo no naikol ya ye, janja ni achouhthai no brekhe kma ya ye laruh nai, abo mungha se nailaipai ye tongmo ni khorang tongmo ni sapa joto nuhsao ye tongmo ni baoh ye tini yo Smai TV uchih ha khorang tuisa naima ching saphi ha. Are mi joto lugo rao bai akhe taoh wo political wo haba la ye samung tang tongnai joto tuiphang rao no tini yo bo Smai TV ni sapa tang deing yo, Smai TV ni bo report deing yo joto no siri ni mchu ou, nrao ni samung tangmo, nrao ni haba lamo rao bsa anjora wo kaham, bsa anjora wo hamya, abo tini yo bo sapa tang deing yo no phnuh ye tong ou, brekhe jora wo samung haba la ye tong yag, brekhe jora wo tang ye tong yag. Are mi joto lugo rao nrao ni khaphang wo tma uaingsouh, bo no tui ye tma samung khe nai nang, abo rao no joto nrao salai mai nai. Akhe ro wo keha sathai kláimo khe, kautma khusa nai nangmo khe bodei se, tini yo bo para wo talha ni bsing yo tui nung naima hing ye, zai khe nai hing ye, tini yo 36 Santirbazar Assembly Constituency ni MLA pho kau rinang pai ye samung rom yagnaima samo, himba are pho tini souhphai ye bo pipe, bo water pipe, water supply ni je pipe le phoh no tui yag ha, himba are pho gbangma zaga wo leak ong ye tini yo pho bo haphung wo tui kaya kho are hing ye ro ni lugo rao ni bsing deing yo chung kautma mai ou. Are mi bo no daiti daiti no tini khnai ni bsing yo samung tang ye ri yag khe brao pho no khakchang nai are hing ye tini yo kautma kasa ye tong ou. Are mi bo no nuhsaomo ni loge loge wo samung wo the de thepha thepha ya, abo no naising tong ou. Buskang wo malai phi nai bodei gbangma hapsuh hakona wo kluh ye tongmo, gona khe ya khe ong ye tongmo rao, abo ni sapap tang rao no tuisa ye nrao ni buskang wo tuibi nai ni panda wo saohthaih ye tong ou Smai TV. Asuh no joto no khakchang. Jeba khupo no, jeba kautma rao bo chini Smai TV ni deing yo kasari ni mchu khe, phnuh ni mchu nang mi ong khe, bo screen wo contact number ri ye toingmo bai nrao krunglai mai nai. Jeba ni kautma pho Smai TV khakchang ye yachaoh sa ou, joto no khakchang ha.